Góðan daginn og velkomin á fræðslufund Landsbankans eignadreifingu sem ber heitið í skemmtilegu nafni Fara, markaðir, bara. Ég heiti Sveinn Þórarinsson og verð fundarstjóri ykkar í dag. Eins og kannski gefur að skilja og þið kannski sjáið að það er svona ákveðin vísun kannski í hlutabréfamarkaðinn sem hefur kannski svona undanfarið verið svolítið að trenda beint upp á við og ávöxtun verið góð. En við sem þekkjum vel til að sveiflur í slíkum markaði eru æðimiklar og margar og miklar og margir geta brennt sig á þeim. Og það er rauninni þess vegna sem að þeirri ástæði sem Landsbankinn langar að kalla saman þennan fund og ræða aðeins varðandi eignadreifingu og rauninni kannski aldrei mikilvægara nú eftir einn góðan ganga á skuldabréfa og hlutabréfamarkaði síðustu 12 til 18 mánuði að vera með gott og dreift eignasafn og minnka þá áhættu sem í öllum sveiflunum. En að fundinum sjálfum, hún Kristín Erla Jóhannsdóttir, forstöðumaður eignastýringar Landsbankans, ætlar að hefja leikinn og hún ætlar einmitt að tala eignadreifingu og ávinning þess. Í kjölfar hennar kemur hún Guðný Erla Guðnadóttir, sjóðstjóri hjá Landsbréfum og kynnir þá sjóði sem í boði hjá Landsbréfum, hvað varðar eignadreifingu. Og í lokin erum við með Richard Wiseman frá Goldman Sachs sem með mjög skemmtilegt og fróðlegt erindi þar sem hann fer yfir þúsaldar kynslóða sjóðina sína, hlutabréfasjóði, og fer svona aðeins yfir hvernig sjóðurinn eltir neysluhegðun þessar kynslóðar og hvernig hún ólík öðrum sjóðum. Mjög fróðlegt erindi. Þau Kristín, Guðný og Richard koma bara upp hver eftir öðrum og síðan í lokin ætla ég og Kristín og Guðný að sittast aðeins niður og taka smá spjall. En á undan þegar Richard búinn þá ætla ég kannski aðeins að spyrja hann nokkrar spurningar og aðeins að svona, fá aðeins meira út úr honum í salnum í dag. Við ætlum að reyna að halda tíma. Við erum að gera ráð fyrir kannski vera svona 75 mínútur, allavega að vera búin fyrir 10, allavega vel fyrir það. Þannig að ég bara þakka fyrir komuna þeir sem í salnum og svo erum við náttúrulega fullt af fólki yfir netið, þannig að þetta verður bara held ég skemmtilegur fundur. Kristín, gjörðu svo vel. Góðan daginn, Kristín Erla heiti ég og það má svona eiginlega segja að ég hef verið alin upp í banka og ég byrjaði í bankakerfinu fyrir 21 ári og er svo heppin að hafa fengið það tækifæri að ferðast mikið á milli sviða. Ég byrjaði í fjárstýringu og fjármálasviði, svo fór ég yfir að vera gjaldeyrismiðlari, svo færði ég mig yfir í Landsbankann, yfir í eignastýringuna og það sem svo skemmtilegt við það að þá fær maður að vera með alla gjörningana sem undirliggjandi. Maður að vinna með gjaldeyri, maður að vinna með hlutabréf, skuldabréf og innlán. Þannig að þetta bara, ég segi oft, ekki segja bankastjóranum mínum þetta, en ég segi oft, það þarf eiginlega að borga mér fyrir þetta þegar mér finnst þetta svo rosalega skemmtilegt. En ég komin til þess að fara yfir það með ykkur, eignadreifing vænleg leið til árangurs og við ætlum að reyna að svara þeirri spurningu saman. En ég vil nú ekki gera þetta of leiðalt í byrjun, en það rosalega mikilvægt að því að ef við ætlum að rata frumskóg fjármálaheimisins, þá þurfum við að fara yfir nokkur hugtök, en ég ætla ekki að gera það stærðfræðilega, ég ætla bara að reyna að segja þetta á mannamáli. Nú, hvað ávöxtun? Ávöxtun mæld sem breyting á verði fjárfestinga eins og hlutabréfa. Hvað áhætta? Áhætta það að ávöxtunin getur sveiflast. Hún ekki þekkt alltaf. Áhætta getur verið upp, hún getur verið upp á við sem að margir átta sig ekki á af því að það jákvætt náttúrulega að bréfin okkar hækka en hún getur líka verið niður á við þannig að bréfin okkar lækka. Þannig að við erum svona alltaf að reyna að beisla þessa áhættu að því við viljum arðsemi, við viljum minni áhættu en svo vinnur þetta þannig saman að við getum reynt að draga úr áhættunni til að fá sem besta arðsemi. Nú ef við skilgreinum þá, hvað heildaráhætta í verðbréfasafni eða í eignasafni? Hún samsett af 2 áhættum og þið munið, við ætlum að reyna að gera allt til að draga úr áhættu fyrir sömu arðsemi eða ávöxtun. Fyrirtækjaáhætta. Fyrirtækjaáhætta áhætta sem að einstakt fyrirtæki stendur frammi fyrir og það endilega ekki að gerast í öðrum fyrirtækjum. Það getur verið eins og verkföll, það getur verið eins og ákveðið fyrirtæki lendir í lögsókn,
Það geti gerst að þú værir sjávarútvegsfyrirtæki og aðal framleiðsluvélinn þín bilar, þá mun það allt hafa áhrif á arðsemi þess fyrirtækis. Og þið vita að ég tala ávöxtun arðsemi, ég leik mér að nota bæði, þetta þýðir það sama. En hvað markaðsáhætta? Markaðsáhætta áhætta sem að öll fyrirtæki standa frammi fyrir. Og markaðsáhætta getur verið góð, hún getur verið slæm, en þetta eru atburðir eins og stríð, þetta eru atburðir eins og verðbólga, þetta eru atburðir eins og hækkandi vextir og svo allt fram eftir götunum og það sem við náttúrulega séð núna undanfarið að þetta eru líka atburðir eins og heimsfaraldur sem getur verið að trufla fyrirtæki og markaði. Þetta er kannski svona örlítið tæknilegt en fylgni mælir hversu líkt ávöxtun tveggja bréfa sveiflast og mælikvarðinn á milli -1 og 1. Þannig að ef að fylgni tveggja bréfa eins, þá sveiflast þau nákvæmlega eins og gera það sama fyrir ykkur eignasafninu. Ef að fylgnin mínus, þá hækkar hitt meðan hitt að lækka. Og aðeins til að útskýra þetta betur, þá langar mig að segja ykkur smá dæmi hérna á mannamáli. Tökum dæmi, ég að hugsa, ætla ég eiga eina tegund af verðbréfi, hlutabréfi, eða ætla ég að eiga 2 eða 3, hvort betra fyrir mig? Og í ljósi útboðana sem hafa verið undanfarið, þá mjög vert að hugsa þetta. Ætla ég að setja allt á einn reit. Nú, segjum sér svo að mér standi til boða að kaupa í Hawaiian Tropic, sólaráburðafyrirtækinu, og mér standi til boða að kaupa í 66 gráðu norður. Segjum sér svo að væntarsemin eða ávöxtunin sé svo sama. Þannig ég stend frammi fyrir því, já ok, skiptir ekki máli hvort ég get keypt þetta, ég get keypt hitt, en biði nú við. Hvað gerist ef að kemur svo bara rosalegur kuldi og bara verður kuldasíson og ég bara föst inn í sólaráburðafyrirtækinu mínu? Auðvitað kom einhver tekjur inn í það fyrirtæki. Þannig að þá myndi það bréf lækka og gefa mér neikvæða ávöxtun. Segjum sér svo ég taki 50-50 og við reiknum út það ávöxtuna. Vænt ávöxtun nákvæmlega svo sama, en ef ég með bæði fyrirtækin inni, þá skiptir ekki máli, þá ég búin að verja mig fyrir veðurfarsbreytingum, þá skiptir ekki máli hversu sól eða rigninga því að meðan hitt lækkar þá hækkar hitt og að meðaltali fæ sömu ávöxtun en ég búin að draga úr áhættu minni. Þá ég búið með hugtökin. Þetta á ekki verða mikið svona þyngra heldur en þessi glæra. Nú, þá ætla ég að vinda okkur yfir í innlent hlutabréfasafn. Nú erum við bara að horfa á innlent hlutabréfasafn. Við erum búin að sjá það var gott að ég 2 fyrirtækjum. Það eyddi áhættun hjá okkur. Það sem við ætlum að leitast við, því munið vorum með heildaráhættu áðan, að við erum að leitast við að draga úr þessum áhættum okkar, að við viljum sem hæstu arðsemi per áhættu. Nú, hvað gerist ef við bætum fleiri svona fyrirtækjum inn sem eru ekki með fylgnina 1 við hin fyrirtækin sem við höfum keypt inn í safnið? Nú, ef við skoðum hérna hjá mér, að þá þið með áhættuna hérna lóðrétt og þið eru með hérna markaðsáhættu innlenda safnins hérna lárétt og það sem gerist að þegar við erum að bæta við fleiri safnum og vel dreift eignasafn, það sést hér að það nóg að setja 20 eignir, þá náum við að eyða þessari fyrirtækjaáhættu út sem við erum að tala áðan. Þá skiptir ekki máli sér verkfall hér, lögsókn hér, við erum búin að eyða henni út og erum að fá sömu arðsemi. Þá spyr maður sig, eitthvað hægt að gera? Nú situr eftir markaðsáhættan. Getum við gert eitthvað meira til að draga úr áhættu til að fá sömu arðsemi? Þetta nákvæmlega eins mynd. Þarna alþjóðlegt safn og í vel dreifðu safni innlendra verðbréfa stendur alltaf eftir þessi innlenda markaðsáhætta. Þið vitið, hér á Íslandi þá stendur eftir innlenda, það getur líka verið pólitísk áhætta. Það eitthvað að gerast í stjórnmálum núna. Það að fara að hrista upp í verðbréfamörkuðum hér, en það ekki að gerast í öðrum hagkerfum. Þannig að það sem málið að hagkerfi sveiflast ekki eins. Til að mynda, ef að olíuverð hækkar, þá það gott fyrir hagkerfi þar sem að
flytur út olíu en slæmt fyrir þá sem að flytja hann inn. Þannig að með því að bæta við erlendum bréfum við safnið að þá erum við aftur að draga úr áhættu og þið sjáið að við erum að þessi ljósblá lína hérna eða hvað maður að segja aqua blue lína að hún þá svo lína sem sýnir okkur það að við getum náð hluta af markaðsáhættunni niður með því að fjárfesta í heimshagkerfinu. Þar fáum við inn alls konar eignir. Við fáum inn gjaldeyri sem að getur gripið þegar krónan veikist. Við fáum inn hlutabréf, víðsvegar í Kína, í Brasilíu, Bandaríkin og Evrópa og öll sveiflast þessi hagkerfi mismunandi. Þannig að nettó niðurstaða því sem að ég er að reyna að sanna hérna fyrir ykkur að það er betra að eiga margar tegundir af verðbréfum innan safnsins og svo ætlum við að skoða þetta aðeins nánar. Aðeins að fara yfir þá að við erum að tala um eignasafn. Hvað er eignasafn? Við erum öll vön því að frá því við erum krakkar að við settum í sparibaukin okkar og við fórum út í banka og rosa gaman og foreldrar okkar reyndu að kenna okkur hvað væru vextir. Við erum vön að fá vexti. En er það nóg fyrir okkur? Ef við skoðum til lengri tíma, auðvitað það áhættu minni eign, ríkisvíxlar líka áhættu minni eign, en til lengri tíma þá gefur þetta miklu minni ávöxtun heldur en veldreift eignasafn eða aðrar áhættu meiri eignir. Þannig að áhættu meiri eignir eins og hlutabréf og skuldabréf, mjög áhættusöm eign getur verið eins og cryptocurrency, það allir að tala um þessar rafmyntir núna, það rosalega vinsælt, en ég held að maður ætti að fara varlega í það að setja ekki allt á sama reit þar. Nú áhættuþol, við erum öll með mismunandi áhættuþol. Ekki þóri ég að fara í fallhlífastökk en svo þóri ég kannski að gera eitthvað allt annað. Þannig að við túlkum áhættu mjög misvel og þegar við erum að tala um okkar viðskiptavini þá viljum við greina áhættuþol viðskiptavinins að við viljum okkur líði vel með okkar eignasafn. Við viljum vera örugg. Við viljum ekki bara fá stresskast ef við kíkjum inn í netbankan okkur og eitthvað fyrir niður. Af því við erum alltaf að horfa til lengri tíma. Áhættufælni svolítið skilgreind þannig að hún segir okkur það að ef við erum með 2 bréf sem að gefa sömu ávöxtun, þá velja ég það sem gefur mig minni áhættu. Sá sem verið áhættusækinn væri svo rosalegur stuðbolti að hann myndi vilja kaupa bréfi sem var meiri áhættu þrátt fyrir hún gæfi sömu arðsemi eða ávöxtun. Og það ég held að sé leitin af slíku fólki en var aldrei. Nú, svo rosalega mikilvægt, þarna erum við komið með eignaflokkana. Munið, við ætlum að vera fjárfest í heimshagkerfinu. Við ætlum að vera inn í öllum eignaflokkum og erlendis líka. Þá viljum við hafa innlán. Við viljum alltaf hafa eitthvað smá laust í safninu okkar. Það er mjög gott og það er líka áhættu minni eign. Við viljum hafa skuldabréf og undir skuldabréfum viljum við hafa alls konar flokka, alls konar útgefendur. Við viljum hafa ríki, við viljum hafa sveitafélög, við viljum hafa fyrirtæki, við viljum hafa fjármálafyrirtæki. Nú í hlutabréfahlutanum okkar sem er áhættu mesta eignin, eða með áhættu meiri eignunum, að þar í rauninni viljum við svo líka fara á milli atvinnugreina, vera með fjármál, sjávarútveg, dagvöru, af því að allar þessar atvinnugreinar sveiflast mismunandi. Stundum gengur ferðaiðnaðurinn vel, stundum gengur illa í sjávarútveginum, finnum ekki loðnuna, makrílinn. Þannig að við viljum dreifa. Ég get ekki sagt það nóg oft. Nú, svo eru fasteignir og gaman að ræða það, því oft þegar ég tala við viðskiptavini þá gleymist oft að það eru margir fjárfestir í heimilunum sínum. Þannig að við eigum alltaf að vera að horfa á heildarsafnið okkar. Og þar erum við með fasteign. Eigum man ekki kannski 100%, við erum með eitthvað lán en við erum með eitthvað EFI í því en auðvitað eru sumir að leigja og þar eftir götunum og þá mætti bæta inn í byrjunareignasafn einhvers konar fasteignarpróduktum. Og þarna sjáum við skalan, áhættu minni yfir áhættu meiri eignir. Nú, fjárfestingarstefna. Við erum búin að fara yfir arðsemi, við erum búin að segja hún er góð, við erum búin að segja áhætta er ekki slæm, við viljum bara draga úr henni.
hvað gerum við þá? Við erum búin að tala áhættuþol, nú ætlum við að fara að velja okkur safn. Hvað geri ég þegar þið komið til mín og spyrjið mig? Nú, ég segi allavega númer 1, 2 og 3, við setjum ekki öll eggin í sömu körfuna. Það alveg sorglegt hvað ég heitt marga sem ákveðu það að eitthvað fyrirtæki að vera inn og það var svo gaman að frændi minn búin að fjárfesta í þessu og hann búin að græða tvöfalt og nú ætla ég inn og eitthvað slíkt. En það auðvitað ekkert bannað að sitja í stökkbréf en höfum svona megniða safnin okkar veldrift. Bara þannig að við viljum varðveita það. Þannig að þegar við erum að velja fjárfestingarstefnu, þá förum við yfir ykkar markmið. Setjum okkur markmið. Hvað ég að spara fyrir? Ég að spara fyrir sumarbústað? Ég með langtímamarkmið? Ég með skammtímamarkmið? Allt hefur þetta áhrif inn í leiðina sem við veljum okkur. Þannig að lengd fjárfestingartíma skiptir máli og þarna vert að við huga líka að þegar maður yngri þá þolum við öll jafna meiri áhættu. Að því að hlutabréf þannig að ef þið skoðið 100 ára sögu í Bandaríkjunum þá gefa þau alltaf betri ávöxtun til lengri tíma heldur en innlánaðir ríkisvíslar. En við skulum athuga það, ef við vitum það að fjárfestingartíminn minni en 3 ár, þú kannski að spara fyrir íbúð og þú veist að þú þarft að borga hann eftir 3 mánuði, þá förum við áhættuminni eignir. Af því að þá höfum við ekki innan tíma með okkur til að fá hækkunina. Þannig að yngra fólk að öllu jöfnu getur tekið sem sagt meiri áhættu og þið sjáu það ef þið skoðið kannski lífeyrissjóðinn hjá okkur að þá eru ofta að vinna með svona æviskeiðum þannig að við ferðumst eftir fjárfestingartímanum og það voðalega þægilegt, þá bara vinnur þetta allt fyrir mann og maður fer alltaf minna út úr hlutabréfum og meira inn í skuldabréf og þetta gerist bara allt sjálfkrafa. Nú fjárhagslegu styrkur skiptir auðvitað máli að ef við erum með lítinn varasjóð þá ætlum við ekki að fara að henda honum á einn reit og taka ómikla áhættu. Ef við mikið pening þá skiptir kannski ekki máli að setja 2% í eitthvað því að það hefur ekki áhrif á lífsviðurværi okkar. Nú, svo að sjálfsögðu viðhorf til sveiflna í ávöxtun, það var áhættuþolið sem við töluðum áðan, ég þarf ekki að fara yfir það aftur, og svo það þekking og reynsla. Og það fallega við þekking og reynslu að hana getum við öðlast. Við getum farið inn á vef bankana og þar við búin að búa til aragrúa af fræðslu, en það sem ég mæli alltaf með að koma bara til okkar og fá ráðgjöf og heyra spjallið, þá gerum við þarfagreiningu. Við finnum áhættuþolið ykkar og við förum bara yfir þetta, hvað leið best fyrir ykkur. Nú, ef ég hefði mátt sýna ykkur eina glæru hérna í dag, þá þetta uppáhaldsglæran mín. Og hún segir, ég veit ekki hvort ég segi þetta, en ég var í MR þegar ég var yngri og það var allt í stærðfræðisönnunum alltaf og það stóð alltaf QED þegar maður var búin að sanna mál sitt. Ég segi alltaf þessi sannar það að veldreift eignasafn og eignadreifing virkar. Nú ég að sýna ykkur inn í raunverulegar fjárfestingarstefnur hjá okkur á Landsbankanum og við erum að horfa frá árinu 2004 allt upp í 2021. Og þetta leiðir eins og varfærið, vöxtur og langtíma. Langtíma með mest í hlutabréfum, varfærið með minnst í hlutabréfum. En undirliggjandi safn allt eins. Við bara vegum eignaflokkana misjafnt. Og þarna ef við horfum á þetta, þá sjáum við appelsínugulu línurnar, það átt mesta safnið. Það ef þið horfið, það kemur, ef maður myndi teikna sveiflu, það var mesta sveiflan þar. Og þið sjáu líka að það færri ár sem að það safn gefur betur heldur en þau sem áttu minni. En ef við förum svo hingað inn á síðasta ásinn í meðaltalið, þá þetta meðaltals árs ávöxtun. Þarna. Þannig að þessi söfn gefa á hverju ári 7–10% ávöxtun og svo svarta strikið verðbólgan og það náttúrulega dásemd af því að við erum að fá raun ávöxtun. Við erum með því að geyma eignasafnið okkar þarna, þá við að vinna á daginn og ég segi oft, ég vinna á daginn og rosalega gott ef ég í svona eignasafni, þá Kristín minni að vinna á nóttinni, meðan ég sef, það ansi næs. Það ekki oft, það kannski þessar ryksugur sem að þvælast sem að geta hjálpa manni, en þetta eitt af þeim afbrigðum. Og svo ætla ég að segja ykkur, ég að gera það viljandi að setja árið 2008 þarna inn.
margir myndi halda að bara já, hún sleppir því örugglega, hún ætla ekki að tala það. Við þurfum að tala hlutina, við þurfum að fara yfir hlutina og ef þið skoðið þetta, ég búin að hitta svo mikið af viðskiptunum sem segja, Kristín, ég ætla aldrei einu svona hlutabréf aftur. Ég tapaði öll og ég var í svona eignastýringu. Þá þurfum við aðeins að hugsa. Þá var enginn í eignastýringu. Það voru þeir í stökum viðskiptum. Keyptu kannski bara hlutabréf í bönkunum sem fóru allir á hliðina þá og þannig að það ekki sama að vera eignastýringu að þið sjáu þarna átumistarleiðin fór bara niður 4,9% og áhættu mesta langtíma leiðin, hún fer ekki nema 17% niður og þið sjáu 2 árum áður, þá fór hún 21% upp. Þannig að þrátt fyrir efnahagssveiflur, ef við höfum tíman með okkur og við treystum á eignadreifingu, þá virkar hún og gefur okkur betri ávöxtun. Og það sem gerðist til að segja ykkur þarna með eignaflokkana, því við tölum fylgni áðan, að þegar að hlutabréfamarkaðurinn lækkaði í þessari efnahagslægð, að þá komu skuldabréfin og þau ruku upp, af því það neikvæð fylgni að öllu jöfnu á milli skuldabréfa og hlutabréfa. Þannig að þá grípur alltaf hinn eignaflokkurinn annan eignaflokk. Og það sem gerist að krónan vektist, að þá erlendu eignirnar, að við erum með erlend hlutabréf í safninu, að þá tóku þau hækkun. Þannig að þetta balanserast alltaf út. Þetta áhættu dreifing. Nú, en við ætlum líka að svara þessari spurningu. Fara markaðir bara upp? Nei, þeir fara ekki bara upp. Við sáum það hérna á grafinu, að þeir fara ekki bara upp. Og það sem meira sem svolítið magnað, að ef við skoðum bara sögu og hlutabréfaverði langt aftur tímann, þá svolítið sorglegt að það eru miklu fleiri dagar sem að hlutabréf fara niður heldur en það fara upp. Þannig ég segi alltaf hlutabréfamiðlarar þurfa að vera rosalega jákvæðar persónur, eins og ég segi með glasið hálffullt, af því það eru miklu fleiri dagar sem maður á leiðinni niður. Þannig að það sem ég langar núna að svara líka, borgar sig að tímasetja markaðinn. Og ég held að mörg okkar hafi kannski heyrt þessa sögu, þannig ég kannski eitthvað endurtaka mig, en það hefur alltaf verið svona mýta að þegar maður lappar inn í leigubílinn og leigubílstjórinn fyrir að segja manni nú að maður að kaupa í einhverju, þannig að hann búinn að tala við svo marga og þeir eru allir búin að kaupa bréfið, þannig að þú fær síðastur inn og veitu hvað gerist þá. Þá kaupi ég hérna. Nú svo að því að við erum ekki hinn hagsýni maður, eins og hagfræðin segir okkur, við erum fulla tilfinningum allan daginn, við verðum bara að viðurkenna það. Og það líka bara ekkert að því að þá gerist það oft þegar við heyrum fréttir, við lesum fréttir, eitthvað slæmt að gerast, kíkjum í netbankan, bréfið okkar fór niður eða eignasafnið og þá rjúkum við út. Það getur ekki verið góð uppskrift af því að þá erum við að kaupa hátt og selja lágt. Þannig að það alltaf betra að bara halda sig inni, vera vel dreifður og bara leyfa markaðunum að bara taka sveiflurnar af því við vitum að til lengri tíma þá gefur þetta okkur jákvæða raunávöxtun eins og sáum áðan. Og þetta ótrúlega merkilegt. Ef við skoðum hérna, sjáu þið, þetta eru 10 ár og þetta gerist líka með erlendu vísitölunni ef við skoðum 20 ár aftur í tímann. En ef við skoðum 10 ár og ég ætla að vera voða klári að velja hvenær ég ætti að fara inn og út úr hlutabréfum. Segjum ég mist 10 bestu dagana og þið munið að það eru færri dagar sem eru góðir í hlutabréfum. Sjáu þið hvað ávöxtun mín hefur lækkað. Erlendis hefði hann lækkað 4%. Hérna heima hefði hann lækkað 5%. Af því ég ætlaði að vera eitthvað voða sniðu og bara, nei, ég held að þetta sé komið gott hérna í þessu fyrirtæki. Svo versnar þetta. Mínus 40 bestu dagarnir, mínus 70 bestu dagarnir. Þannig að það borgar sig að vera fjárfestur í veldreifðu eignasafni og hafa trú á fræðinni, en að sjálfsögðu megum við innlesa þegar við ætlum að láta draum okkar rætast. Nú, ég held að ég sé búin að svara því, þið megið stoppa mig, að eignadreifing vænleg leið til árangurs. Ég með aukaslókan sem ég segi alltaf, eignastýring fyrir alla. Við þurfum bara að finna þitt áhættuþol og hvar þér líður vel, eins og við erum mismunandi. En svo nú kannski eitt að ég hef oft verið spurð, að því ég sagði ykkur áðan hvað ég brenn mikið fyrir starfinu mínu og hvað ég heppin að fá að vera í svona skemmtilegu starfi. Að þá hefur fólk oft sagt á vinkonum mínar, það eru hjúkrunarfræðingar og sálfræðingar og læknar
bara, Kristín, af hverju finnst þér svona gaman í vinnunni? Þú veist, við erum að hjálpa fólki hérna alla daga og þú ert í peningum og eitthvað slíkt og hérna, þannig að ég í rauninni hef svaraði þannig og það þurfa allir að hafa passion fyrir því sem er að gera, að fjármál eru kjarni í lífi fólks, hvort sem okkur líkar betur eða verð og við viljum hafa hreint borð í fjármálum. Það er ekki gott að fara að sofa á nóttinni og vera ekki með varasjóð og hafa áhyggjur af fjármálum. Svo er líka bara aftur rosalega gaman að hafa lagt fyrir og eiga varasjóð og þegar börnin okkar uppkomin geta veitt þeim tækifæri til náms, fara að ferðast. Þetta er allt upplifanir og að endingu þá er þetta eitthvað sem gefur okkur lífsgæði og ánægju þó svo peningar séu auðvitað ekki allt en þeir geta hjálpað til. Og svo nú bara annað sem ég segi alltaf að við erum öll að vinna og tíminn okkar er verðmætur. Við viljum nú flest eldast og fá að vera gömul og njóta lífsins. Þannig að það er bara smá vanvirðing við vinnu okkar að hugsa ekki peningin. Við viljum að þetta er tími, eins og börnin okkar að byrja að kaupa alls konar. Og maður er að benda þeim á sig, heyrðu, mamma er búin að vinna í 10 tíma fyrir þessu. Ertu viss að þú viljir aðrar gallabuxur í öðrum lit? Var ekki bara nóg fyrstu gallabuxunar? Að málið er að við viljum meta tíman okkar og þess vegna finnst mér mikilvægt að geta hjálpað ykkur þannig að vinnan ykkar beri ávöxtun og skili ykkur lífsgæðum og þannig ættum við öll að geta látið draum okkar rætast. Ég segi bara takk fyrir mig. Góðan dag. Ég heiti Guðný eins og Svenni kom nú inn á hérna áðan og er sjóðsstjóri í Landsbréfum. Í þessu erindi þá ætla ég að kynna fyrir ykkur eignadreifingar sjóðina sem eru í rekstri Landsbréfa. Þeir sjóðir endurspegla þá hugmyndafræði sem Kristín var að fara yfir og fjárfesta í blönduðu eignasafni innlendra og erlendra hlutabréfa og skuldabréfa. Fyrst ætla ég aðeins að hlaupa yfir það sjóðaframboð sem Landsbréf bjóða upp á. Sjóðaframboðið er fjölbreytt og það er rétt að geta þess að á heimasíðu Landsbréfa, landsbref.is, má sjá umfjöllun hvern og einn sjóð, eignasamsetningu, fjárfestingarstefnu og árangur svo eitthvað sé nefnt. Ég vil sérstaklega benda á að í lykilupplýsingum hvers sjóðs má sjá ráðlegan fjárfestingartíma og til mikilvægt að fólk kynni sér þau mál vel áður en fjárfest er í sjóðum. Sjóðaframboðið setjum við gjarnan fram myndrænt á graf. X-ásinn endurspeglar áhættu og Y-ásinn gefur til kynna vænta ávöxtun. Því meiri sem vænta ávöxtun er, því meiri áhætta er tekin og þar með eru líkur á sveiflum í ávöxtun almennt meiri. Bara eins og Kristín er búin að koma vel inn á. Áhættu minnstu sjóðirnir eru lausafjársjóðir. Þessi sjóðir þeir fjárfesta í mjög stuttum skuldabréfum, víxlum og innlánum og sveiflur í ávöxtun eru mjög litlar. Í krafti stærðar fá lausafjársjóðirnir betri innlánskjör í bönkum en almennt býðst og eins skila fjárfestingar í skuldabréfum og víxlum að jafnaði hærri ávöxtun en innlánskjör. Ríkisskuldabréfasjóðir eru öruggasta fjárfestingarformið þegar kemur að mótaðilaáhættu. Líkur á því að ríkissjóður standi ekki við skuldbindingar sínar eru jú litlar sem engar. Vænta má þess að ríkisskuldabréfasjóðir skili betri ávöxtun en lausafjársjóðir til lengri tíma litið en sveiflur í ávöxtun eru meiri. Ríkisskuldabréf eru bæði verðtryggð og óverðtryggð og því lengri sem líftími skuldabréfs er, því meiri líkur eru á sveiflum í ávöxtun. Landsbréf rekur 5 ríkisskuldabréfasjóði með mismunandi áherslum hvað varðar verðtryggingu og líftíma og reynir þannig að koma til móts við áherslur viðskiptavina. Í því lágvaxtaumhverfi sem við búum við í dag hafa önnur skráð skuldabréf en ríkisskuldabréf notuð aukinna vinsælda. Ástæðan er sú að þó útgefendur séu traustir að þá njóta þeir ekki jafn góðra kjara og ríkissjóður. Kaupendur skuldabréfanna, í þessu tilfelli skuldabréfasjóðirnir, fá þar af leiðandi hærri ávöxtunarkröfu sem þessu álagi á ríkisskuldabréfin nemur.
Nokkur dæmi útgefendur þessara svokölluðu annarra skuldabréfa eru bankarnir, Landsbanki, Íslandsbanki, Arionbanki og Kvika, sveitarfélög, lánasjóður sveitarfélaga, Orkuveita Reykjavíkur og fasteignafélögin, Regin, Reitir og Eik. Í vöruframboði landsbréfa eru 3 skuldabréfasjóðir sem fjárfesta auk ríkisskuldabréfa í öðrum skuldabréfum. Og þetta eru sjóðirnir, þeir heita markaðsbréf, markaðsbréf sértryggð og fyrirtækjaskuldabréf. Þá erum við komin að því sem, nú bara ruglaðist ég. Lengst til hægri á áhættuásnum, þá eru hlutabréfasjóðirnir. Þar er vænt ávöxtun mest, en áhættan er að sama skapi mest sem og líkur á sveiflum. Landsbréf reka bæði innlenda og erlenda hlutabréfasjóði. Innlendu hlutabréfasjóðirnir eru úrvalsbréf, öndvegisbréf og kauphallasjóðurinn LEK og erlendu hlutabréfasjóðirnir eru Global Equity Fund, Global Portfolio og vísitölusjóðurinn LN40. En þá erum við komin að því sem þetta erindi fjallar blandaða sjóði eða eignadreifingarsjóði. Eignadreifingarsjóðirnir, þeir fjárfesta í öllum þessum eignaflokkum sem ég var að fara yfir. Markmið sjóðana er að ná fram ávöxtun og ekki síður dreifingu áhættu með virkri stýringu á fjárfestingum í íslenskum og erlendum fjármálagerningum. Það er kannski rétt að nefna að 5. sjóðurinn, þarna sem ég er ekki búin að setja hring utanum, Global Multi-Asset Fund, þetta er eignadreifingarsjóður en hann fjárfestir eingöngu í erlendum fjármálagerningum, erlendum skuldabréfum og erlendum hlutabréfum. Ein mikilvægasta ákvörðun fjárfesta við að hámarka ávöxtun er val á eignaflokkum. Til að sýna ykkur hversu mikill munur getur verið á ávöxtun einstakra eignaflokka milli ára, hef ég tekið saman ársávöxtun nokkur eignaflokka og raðað eftir ávöxtun fyrir hvert ár. Ef við horfum til dæmis bara á árið í fyrra, að þá voru innlend hlutabréf að skila hæstri ávöxtun, svo erlend, þá verðtryggð ríkisskuldabréf, óverðtryggð og svo innlán. Eins og sjáum á töflunni er það alls ekki alltaf sami eignaflokkurinn sem að skila bestu ávöxtun ár hvert. Til langs tíma má gera ráð fyrir því að hlutabréf gefi bestu ávöxtun og svo hefur sannarlega verið raunin síðustu 3 ár, þannig að 2019, 2020 og það sem af er ári, en það geta komið löng tímabil þar sem aðrir eignaflokkar gefa betur. Sem dæmi má nefna á tímabilinu 2016 til 2018, eins og við sjáum í töflunni, að þá gáfu verðtryggð ríkisskuldabréf umtalsvert betri ávöxtun en innlend hlutabréf. En hvers vegna eignadreifingarsjóðir? Jú, með því að kaupa í einum eignadreifingarsjóði er verið að fjárfesta í vel dreifðu eignasafni. Sjóðirnir hafa það hlutverk að færa sig á milli eignaflokka eftir hvernig markaðir eru að þróast á hverjum tíma og stýring innan hvers eignaflokks er einnig virk. Ég ætla að útskýra þetta hérna smá myndrænt. Þetta er eignasamsetning eignadreifingar virði eins og hún er í dag. Við sjóðstjórar eignadreifingarsjóðana, við höldum utan daglegan rekstur sjóðana og ákveðum áherslur og hlutföll hvers og eins eignaflokks, en það eru fleiri sem að koma að stýringunni. Eignadreifingarsjóðirnir, þeir fjárfesta í innlendum hlutabréfasjóðum og sjóðstjórar innlendu hlutabréfasjóðana sem sérhæfa sig í innlenda hlutabréfamarkaðnum, þeir stýra því hlutabréfasafni. Sjóðirnir fjárfesta að sama skapi í skuldabréfasjóðum og það eru sjóðstjórar skuldabréfasjóðana sem sérhæfa sig á skuldabréfamarkaðnum sem stýra þeim hluta af skuldabréfasöfnum eignadreifingarsjóðana. Fjárfestingar í erlendum hlutabréfum eiga sér stað í gegnum erlenda hlutabréfasjóði og það eru sjóðstjórar þeirra sjóða sem stýra því í hvaða erlendu félögum er fjárfest. Þessir erlendu sjóðstjórar eru margir og með stór og öflug greiningateymi á bakvið sig sem eru allan heim. En með þessu að þá vil ég sýna fram á það hversu margir það eru í raun sem koma að stýringu eignadreifingarsjóðana. En áfram svörum við spurningunni hvers vegna eignadreifingarsjóðir. Það er alls ekki svo að allir sem vilja fjárfesta hafi tíma eða tækifæri til að fylgjast með mörkuðum frá degi til dags. Marga skortir hreinlega áhuga eða hafa ekki nægilega þekkingu til að mynda sér skoðun og þróun markaða eða verði einstakra fjármálagerninga.
Með fjárfestingu í eignadreifingarsjóðum þeirri vinnu útvistað til okkar sjóðstjóra. Við sjáum að vakta og greina markaði alla daga. Verðbólga í kortunum? Eru stýrivextir líklegri til að hækka eða lækka? Hvaða áhrif hafa hagvaxtarspár eða birting hagvísa á eignamarkaði? Hvernig staðan á gjaldeyrismarkaði? Krónan líklegri til að styrkjast eða veikjast og hvaða áhrif hefur það? Hvernig flæði á hlutabréfa og skuldabréfamörkuðum? Hvort eru innlend hlutabréf eða erlend líklegri til að skila hærri ávöxtun? Og eru hlutabréf, eru þau dýr eða eru þau ódýr? Krafa skuldabréfa óeðlilega há eða hún óeðlilega lág? Hvar liggja tækifæri og hvernig best að bregðast við? Sveiflur í ávöxtun eignadreifingarsjóðanna að jafnaði minni en sveiflur í ávöxtun hreinna hlutabréfasjóða og eignadreifingarsjóðirnir hafa heimild til að verja erlendar eignir fyrir sveiflum í gengi krónunnar. Eignadreifingarsjóðirnir hafa heimild til að fjárfesta í fagfjárfestasjóðum en fagfjárfestasjóðir eru vörur sem almennir fjárfestar geta ekki fjárfest beint í. Og að lokum að eignadreifingarsjóðirnir eru skattalega hagkvæmir. Gengistap nettast á móti gengishagnaði innan sjóðsins og fjármagnstekjuskattur greiddur af nettóhagnaði við innlausn. Mismunandi fjárfestingarstefnur eignadreifingarsjóðanna gera fólki kleift að velja þann sjóð sem hentar. Það fjárfestir ákveður hversu hátt hlutfall að hámarki hann vill hafa í hlutabréfum. Eignadreifing virði getur að hámarki fjárfest fyrir 40% af eignum sjóðsins í hlutabréfum, samtals innlendum og erlendum. Eignadreifing vöxtur getur að hámarki fjárfest 50% af eignum í hlutabréfum og eignadreifing langtíma 60%. En svo það komi nú fram hér að þá hámark á eign sjóðanna í hlutabréfum ekki einu skorðurnar sem settar eru fram í fjárfestingarstefnum sjóðanna. Hámark á fjárfestingum í öðrum skuldabréfum og sértryggðum skuldabréfum og eins hámark á fjárfestingum í erlendum eignum. Þessar skorður eru settar til að tryggja það að fjárfest sé í öllum eignaflokkum og markmiði sjóðanna vel dreift eignasafn sé ávallt uppfyllt. Eignadreifing sjálfbær nýr sjóður sem var stofnaður fyrr á þessu ári. Sá sjóður hefur heimild til að fjárfesta allt að 70% af eignum sjóðsins í hlutabréfum. Hann aðeins frábrugðinn hinum eignadreifingarsjóðunum þar sem eingöngu fjárfest í verðbréfum útgefanda sem skara fram úr á sviði sjálfbærni og verðbréf annarra útgefanda einfaldlega ekki í fjárfestingamengi sjóðsins. Eignadreifing sjálfbær hefur hlotið mjög góðar viðtökur og ljóst að áhugi fjárfesta á þessu málaflokki mikill. Sjálfbærni skiptir okkur hjá landsbréfum miklu máli og það von okkar og trú að auknar áherslur á sjálfbærni við fjárfestingaákvarðanir verði útgefundu verðbréfa hér á Íslandi hvatning til að gera betur í þessu málaflokki til framtíðar og að innlendum fjárfestingakostum eignadreifingar sjálfbærar fjölgi hratt. Það staðreynd að fyrirtæki sem leggja áherslu á sjálfbærni í sínum rekstri skila almennt til lengdar betri ávöxtun og gera samfélagi betra. Ég vil enda þetta erindi á því að sýna ykkur myndrænt hvernig markmiðum eignadreifingar góða ávöxtun með dreifingu áhættu hefur verið náð. Svarta línan hér sem við sjáum gengisþróun eignadreifinga langtíma frá ársbyrjun 2015. Og ég ætla að bæta inn hérna fleiri línum. Þessi ljósgráa brotalína lausafjársjóðurinn veltubréf, áhættu minnsti sjóðurinn. Dökkbláa línan gengisþróun markaðsbréfa sem eins og ég kom inn á í upphafi erindis blandaður skuldabréfasjóður og þessi appelsínuguli innlendi hlutabréfasjóðurinn úrvalsbréf. Og að lokum setja inn hérna þessa grænu og þetta erlendi hlutabréfasjóðurinn Global Equity Fund. Með því að fikra sér lengur út á áhættuferilinn og fjárfesta bæði í innlendum og erlendum hlutabréfum auk skuldabréfa hefur eignadreifing langtíma skilað góðri ávöxtun og sveiflur í gengi sjóðsins eins og við sjáum hafa verið mun minni en sveiflur í gengi hlutabréfasjóðanna. Kostir eignadreifingar sjást glöggt ef við skoðum áfallið sem heimsbyggðin var fyrir þegar kórónuveiran greindist fyrst utan Kína, hérna í febrúar 2020.
Hlutabréf féllu hratt, eins og við sjáum hérna á grafinu, en í eignadreifingarsjóðunum var höggið mun mildara. Ástæðuna má annars vegar rekja til áhættudreifingarinnar. Hlutabréf eru ekki eina eign sjóðsins, heldur hluti af eignasafninu, og hins vegar til virku stýringarinnar. Við sjóðstjórar höfðum varan á, fréttir voru slæmar frá Wuhan í Kína og samkvæmt fréttum höfðu milljónir manna yfirgefið millilandaflugvöll borgarinnar frá því að veiran kom upp. Leið og fréttir af smitum utan Kína bárust var staða hlutabréfa minnkuð verulega. Hvað framtíðin ber í skauti sér veit enginn, en sú aðferðafræði sem vel dreift eignasafn eignadreifingarsjóðanna byggir á hefur reynst vel. Hún dregur úr áhættu, minnkar sveiflur og ætti til lengri tíma að skila góðum árangri. Takk. Good morning. My name is Richard Wiseman. I am a member of the global equity team at Goldman Sachs Asset Management. I've only been in Iceland for 24 hours, but a lot of things have happened to me for the first time. It's actually my first time in Iceland. It was the first time I'd been on a plane for 18 months. It's the first time I've worn a suit for 18 months, and it still just about fits. Although I think my feet have got bigger, I don't know why. First time I ate whale meat last night over dinner. And this morning, the first time I've had to wear makeup in order to do a presentation. Sadly, I'm not usually this good looking. For you guys, this may be the first time you've ever heard a presentation about an investment approach based around the power of demographics. In 2016, Goldman Sachs Asset Management launched a fund that acknowledged a generation that were about to become the most powerful consumer force on this planet. And more than that, a generation that we believe, at every point in their life cycle, will spend that money, will exert that power in a very different way to previous generations. And that's really the key thing with this strategy, because different spending patterns create change, they create disruption, and they create extremes of winners and losers. And for equity investors, that is where you're going to get the best returns. That generation, of course, is the millennials, individuals born between 1980 and the end of the millennium. One or two people have a slightly different definition, but this is ours, and it's certainly the easiest. When we launched in 2016, a lot of people said to me when I first talked to clients, why are you launching an investment strategy based around a generation of people who have no money? Yeah, millennials, aren't they people who've just left college, they haven't got a job, they live on their parents' couch, they can't afford anything? What those clients were forgetting was the inevitable fact that millennials have got older. Millennials now are between the age of 21 and 41. At my age, I take some pleasure in saying to some millennials, you are no longer young. The point is that millennials have become older. They have all joined the workforce, more or less. And many millennials at the upper end of that range have been in the workforce for 10, 15, maybe more years. They are earning good money. They are working their way up the career ladder. They are populating boardrooms, governments, and they all have a vote. So not only are millennials becoming more wealthy, more powerful as consumers, but they're becoming much more influential in society. And that has actually been more obvious, really only over the last 5 years, as more have entered that age group, have entered voting age. And we saw the impact of that in the US general elections last year. Younger people voting for the first time in greater numbers than ever before.
were instrumental in removing the previous president from that position. So millennials matter. But for us, the key thing is about that financial power and how it is being spent differently. And on this page, and by the way, this is by far the biggest screen I have ever presented in front of, which is excellent because you should be able to see these details. The first point about the millennial generation is that it's very, very big. That's the chart on the left. 2.3 billion individuals globally. Significantly bigger than previous generations. Every generation gets bigger than one before. That's normal. But millennials are significantly bigger, and the reason for that is the growth of populations in emerging markets. In China, there are 420 million millennials. In India, 440 million millennials. Emerging markets, very important for our opportunity in this portfolio, and I'll talk a bit about that later. So it's a very big generation. But what's more important than that is the chart on the right. The chart on the right shows the income, the aggregate income of 3 generations. It's income what matters because that really determines spending patterns. So we don't think about savings or property or inheritance. They're all important, but they don't really change spending patterns. It's your income that does that. And if we look at income, you can see that the millennials, which is the dark blue line going sharply upwards, around the time we launched in 2016, were about to overtake the 2 previous generations on this measure. And for the next 5 years, that difference in spending power dramatically increases. And it carries on for another 15 years. Millennials will dominate the global consumer landscape increasingly for the foreseeable future as previous generations decline. So Gen X, that's the line that's still going up, but not as much. And then you've got my generation, the baby boomers. In my generation, if we're lucky, we're retiring. If we're unlucky, we're dying. So the aggregate income of my generation, although baby boomers are wealthy, because we have property, we probably have pensions and so on, but the aggregate income of our generation is going down. And it will eventually disappear off this chart, and Gen Z, the next generation, will appear. I'm often asked about Gen Z, isn't it time to launch a Gen Z fund? No, because Gen Z don't earn any money. They make a lot of noise, they're important, they set trends, but they don't earn money. For us, we have to feel the money because that's what backs up the companies that we own. So in this fund, we're looking for companies that we believe are aligned to that rising line of millennial income. They are likely to be winners in their industries. They are likely to be more resilient businesses than their competitors. But the second key thing about this strategy is that we believe millennials will spend that money differently. That's what makes this a long-term secular growth opportunity, in our opinion. Otherwise, it would just be another generation doing what other generations did. It's going to be different. It already has been. Millennials have already been profoundly impactful on all our lives. Think of the sharing economy. Think of companies like Alphabet, like Facebook, like Netflix. These are companies that have grown up during the era of the millennials. Millennials catalyzed the growth of those companies. They used those companies because they couldn't afford to buy underlying assets. They share videos. They share cars. Millennials have already been profoundly disruptive in all our lives, but we forget that because we're all doing it now. So just think how disruptive millennials can be when they've got even more money. So technology is the first reason why they spend differently. Millennials are the first generation of digital natives. They expect technology to solve life's problems in a way that it didn't for their parents and previous generations. Technology is the first pillar of what we're trying to identify in this fund.
The second is different. The second is that it's become clear over the last few years that millennials have very different values, different lifestyle priorities to previous generations, particularly around issues concerning the environment and climate change. This is a generation that believes the science. This is a generation that can see the dramatic impact of climate change through internet, social media, and so on. This is a generation who knows that it will impact them and their children more than anyone else. And so this is a generation that want to do something about it. It's a generation that are beginning to spend their money in a way that matches their values, and that is also very disruptive. So we have two angles here for what we're thinking about in this portfolio: technology-enabled consumption, based on what millennials do and what they want, and lifestyle companies that align with millennial values and priorities. I'm just going to illustrate a feature of each of those. This slide is a bit out of date, but I wanted to include it just to make a couple of points. On the left, you've got what we call a millennial minute. If you can read that, it shows you what's been happening in the last 60 seconds that I've been talking. Vast amounts of data. Possibly the most interesting one is the number of Tinder swipes that have taken place during the last 60 seconds. And I saw one or two people in this room on their phone. I couldn't tell whether it was left or right. We all know this, vast amounts of data, and this is out of date because this all massively accelerated last year when we had to do everything online. But the point is this: data production is increasing exponentially. More and more connected devices, more and more technology, more and more data. But what's even more important is that our ability to process that data is increasing at the same rate. Think of machine learning, think of artificial intelligence, think of quantum computing, which has just appeared on the horizon. Our ability to analyze, use, and put data to good effect is increasing incredibly. And that will increase our capability to produce disruptive technologies. And on the right-hand side, here's a picture that shows how quickly it took new inventions to reach 50 million users globally. And you can see we're now into the era of days. So it took 22 years for 50 million people around the world to have a television. It took 19 days for Pokemon Go to reach 50 million. But the reason I wanted to include this is because we're going to have to update this chart. There's another important, critically important innovation that we need to put on this chart now. It's saved all our lives. It's the vaccine. That was a product of innovation. That's the product of genomic innovation, which is based on increasing data usage, data capability. So this isn't just about technology. This is about so many areas of our lives that will be disrupted in future, and it will be the millennials who shape how that takes place. The second example is in the lifestyle area. The survey on the left shows that of all the things that millennials and Gen Z actually care about, it's the environment. Now, you know, for my generation, if we did this 30 years ago, the environment wouldn't even have appeared on the chart. So it's a significant difference to previous generations. But what's more important still is to see that it's actually driving spending. Because the chart on the right shows you that now that millennials are older and wealthier, and they don't have to buy the cheap goods or share things, they are prepared to spend more money on goods and services that match their values. Whether it's healthy food ingredients or recyclable packaging or renewable energy, things that they couldn't afford before, they can now, and this is really disruptive too. Many, many companies in the consumer space have profit warned because they're not relevant to millennials and they're having to change the way they do things to get back on track. We're looking for the winners in those areas. We're trying to avoid the losers. And so this is a summary of the opportunity set for this fund. It is a focused fund. It's a global equity portfolio, 45 holdings. We construct it bottom up. We care most about the individual companies, their qualities, their strengths, and their valuation. But
we need to keep diversified. And one of the great things about a demographic theme is that there's a very wide range of sectors and industries that we can think about in this context. We can build a broad, balanced, diversified portfolio that enables us to capture all those different elements of millennial spending and innovation. And so on this chart, within those two big components of technology-enabled consumption and lifestyle and values, you've got some current sub-themes that we think about in the portfolio. And you can see how different they are. You've got the technology things, then you've got the more lifestyle things. That's where we will have genomics or healthy eating or exercising, that sort of thing. A very wide range of companies. It's a very unusual mix, but they are all linked by that rising line of millennial income. These will change over time. Some things will become more important, some things will become less important. And one of the ways we think about that is on this slide. We think millennials at every stage in their life cycle will look to technology and innovation to solve life's problems, whether it's having children, how do you feed them, how do you educate them, how do you get them to school, or owning a property, or getting older and needing savings, or getting even older and needing healthcare. And then living maybe 10, 20, 30 years longer than previous generations because of the revolution in genomics, which will eradicate disease eventually, maybe. All the way through that life cycle, we think they will be disruptive. And so in this portfolio, we're always thinking ahead. What is next? What can we invest in today to capture the future? We don't like startups. We don't want early stage stuff. We don't need to take those risks. But by thinking about the future now, long term, not the usual stock market long term, which is 2 years, but real long term, 5, 10 years, by doing that, we think we can keep ahead of this curve and have the chance of continually renewing the portfolio and investing in the next winners in their industry. I skipped over this page, but this just gives you a picture of the portfolio in some of those sub-themes, some of the companies we own that represent them. And the point I wanted to make here, because it's the theme of this conference, I think, is diversification. You know, we never put too much in one area, because we may not be right. And if we're going to be wrong, we don't want it to have a significant impact on the portfolio. So we keep it diversified across a wide range of different types of companies in order to make sure that we keep it balanced. If you take something like sustainable living, what does that mean? Well, in there we own 2 utility companies, Next Era in the US, EDPR in Portugal. They are renewable energy companies. We own a company in Holland called DSM, which makes natural food ingredients for people and livestock. And we own a company in the US that makes recyclable packaging. They're very different companies, but they're all linked by that focus on sustainability, driven by what millennials want. To do this, we need a big team of people. What we do, in essence, is talk to the companies. We talk to the companies about how they think about millennials, how they strategize about it. We need to have conviction that the companies we own are genuinely linked to this thematic, are genuinely benefiting from this spending in the future. So we need a big team. We have 80 investment professionals around the world that feed ideas into the global equity team, of which the millennial portfolio managers are members. You can see me down there looking 5 years younger and without makeup, not as good looking. And I just want to highlight one person on this page, Laura Destrabatz, top left. This fund was her idea. This was her vision. She got this launched in 2016. She's now 30 years old, a millennial, and a co-portfolio manager on the fund. So finally, does it work? This has been one of the best performing global equity portfolios anywhere since we launched. You can see the numbers here on a rolling 12-month basis and the calendar years. Last year, we were up 55%.
We had a fantastic year because we've got so many companies that benefit from online behavior. But we also have a lot of companies that are benefiting from the green recovery, the greater attention to sustainability and environmental issues that has now become even more important after the pandemic. So it's been very successful. It has grown well. But the most important thing is that we always invest in companies that are linked to our thematic, and we focus on what the future holds for this generation, innovation, their lifestyle, keep the portfolio fresh so that we always have a chance of delivering superior returns for our clients. I sense my time is up, so I'm going to leave it there. Because of my lack of Icelandic, I think we're going to take questions now, if there are any. Thank you, Richard. It was a very interesting presentation. So we're not going to let you go quite yet. There have come up couple of questions in our house and at work, so we want to ask you. One thing is regarding maybe a hot topic, cryptocurrencies, and how they kind of fit into this kind of millennial fund portfolio. Yeah, so easy answer, we're not allowed to own cryptocurrencies in this portfolio. It's a C-Carve fund, we can't do that. Cryptocurrencies in themselves, for us, are way too unpredictable. We don't understand the fundamentals that are driving them, so in a fund where we want predictability in the companies that we own, companies where we understand the product, we can see its marketplace, its competitive strengths, and we can understand the balance sheet and the financials that support that growth, something like cryptocurrency doesn't really fit with that. But we have companies that are involved with the development of cryptocurrencies. So we own some fintech companies, PayPal, MasterCard. They are very involved in developing cryptocurrencies, blockchain as well, for use in their business. We own technology companies that are linked to the growth and the usage of Bitcoin mining, for instance. TSMC, Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, world's biggest chip manufacturer. They're very linked to cryptocurrency mining. And another company called NVIDIA, which makes graphic processing units, they are also linked to the growth in cryptocurrency usage. So we have exposure, but it's not direct, and it reduces the volatility that we can get from that in the portfolio, and for that, that's very important. In a way, I think of this portfolio as an opportunity for clients to have a little bit of exposure to all the sexy things that are out there. Whether it's a bit of fintech or a bit of China or a bit of emerging markets, we've got a mix, but we don't have too much in any one area. We keep it diversified. Maybe another thing that sometimes, I would think is maybe a hot topic. I'm not sure if you would classify it as something sexy, but you talked about it. It was very important for millennials. That's ESG investing. Yep. Maybe a little bit more about where you think that kind of trend is going, maybe, looking into the future? Yeah, so ESG has been made more complex than it should be, because there are so many people who are saying different things about it. For me, ESG, how you deal with environmental, social, and governance issues, that is a behavioral issue for all companies. We expect all the companies we invest in to be good at ESG. We expect them to be trying to be the best they can be in their business. Even if it's a difficult business like chemicals or textiles, we know there are issues with emissions and water and so on. We expect that we're not looking for the abolishment of industries. We want industries to do better. So in all our portfolios, this one included, we have companies with high standards of ESG. And that is part of the analysis and assessment that we do every time we look at a company. The other way to think about it is impact. Impact is what a company does. So ideally, you want a company that has a positive impact on the environment, and it does ESG well as well. And in this portfolio, we have some of those. So I mentioned a Dutch company that produces food ingredients. This is a company called DSM.
DSM has an impact. DSM is coming up with ingredients that will reduce methane emissions from cows, for instance. That is a positive impact on our environment. DSM is also a company with very strong ESG credentials. So you need to think about those two things separately, but also think about what if I own companies that combine them. And that's what we try to do in this portfolio. Okay. I have 1,000 questions, but we're running out of time. Thank you, Richard, for coming. Pleasure. And for at least you here in the audience, you will be here afterwards, and if there are any questions. Yep. Okay. Thank you, everybody. Þá ætlaði Kristín og Guðni að koma hérna aðeins upp til okkar og við ætlum að taka bara örstutt spjall áður en tíminn er búinn. Það var fróðlegt erindi hjá honum, mjög svo. Mjög. Langar bara að byrja almennt bara áður en við kannski tökum aðeins hvað Richard var að tala um, bara varðandi þessa blönduðu sjóði, Guðni. Hefur verið einhvern veginn ákveðið innflæði í sjóði almennt og hvernig hefur svona runni innflæði inn í svona blandaði sjóður verið? Hefur þetta verið mikill áhugi fyrir þessu, hefur þetta verið aukast og hversu stórir eru þessi sjóðir? Áhuginn er alltaf aukast, við sjáum það alveg greinilega og kannski að hluta til vegna þess að bæði vaxtastigið eins og það er, að fólk er svolítið að leita að ávöxtun þar sem hún er kannski ekki endilega á bankabókinni. Og svo hefur það verið hluti bara af ábyrgri markaðssetningu og ábyrgri fjármálaráðgjöf í Landsbankanum og landsbréfum að beina fólki svolítið í þessa blönduðu vörur. Og frekar að kaupa í einum blönduðum sjóði heldur en að reyna sjálfur að setja saman dreift safn, blandara sjóða eða stakra verðbréfa. Og kannski tölurnar tala sínu máli að þessi sjóðir eru búin að stækka 20 milljarða á þessu ári. Blandaði sjóðir í rekstri landsbréfa. Voru 45 milljarðar í upphafi árs og eru orðnir 65 milljarðar í dag. Okay. Það er talsvert stökk. Kristín, við höfum séð síðustu 12 mánuði, það er búið að vera mikill ákveðin fókus eða kraftur á hlutabréfamarkaðinum. Það er kannski fyrst og fremst út af skráningum, fyrst Icelandair og svo hafa komið 2-3 skráningar. Hvernig fyrir ykkar kúnna og kannski fyrir almennt, hvernig lítur á það að fólk sé kannski að kaupa svona stök skuldabréf? Fer það vel með kannski? Myndir ráðleggja fólki að vera þar með blönduðum sjóðum og hvernig lítur á þetta? Sko, ég fagna því að við séum farin að taka þátt í hlutabréfaútboðum og að almennir fjárfestar séu að koma meira og meira inn á hlutabréfamarkaðinn. Að þegar við skoðum Ísland versus önnur Norðurlönd, þá höfum við verið miklu minni í hlutabréfum og þáttöku í atvinnulífinu og þannig að það er mjög jákvætt. En hins vegar að því við erum að tala ábyrga fjármálaráðgjöf að þá mæli ég aldrei með að við setjum peningun okkar á einn reit. Það er allt í lagi að setja 5% safninu sínu í stakt bréf og vera inni og eitthvað slíkt ef maður hefur brennandi áhuga á því bréfi. En ég mæli alltaf frekar með að vera inni í öllum bréfunum inn í veldreifða eignasafninu af því að í rauninni er sjóðstjórinn Guðni að taka þátt í útboðunum líka í gegnum eignadreifingar sjóðina. Þannig að þetta er svona þetta þetta er bara, ég ætla ekki að kalla þetta kannski beint póker en þetta er bara svona við viljum ekki setja allt á einn reit. En ég vil ekki útiloka það er alveg gaman og fyrir fólk sem hefur brennandi áhuga að fylgjast með hlutabréfum og fleira að ég hef alveg sagt við mína viðskiptavini settu 80-95% veldreift eignasafn og þá ertu bara að vita að hinn peningurinn sem þú setur í stök hlutabréf, hann getur sveiflast miklu meira og þú ert bara að vita það að þetta sé peningur sem að þú þarf kannski ekki að halda á næsta ári bara til þess að geta borga leiguna, skiljiði mig. Þannig að þá þarf maður að vera svolítið meðvitaður áhættuna sem maður að taka. Við vorum alltaf með Richard að kynna erlendan sjóð, Guðni, hvað finnst þér fólk sem kannski segir, já, ég er bara með skuldir í krónum og tekjur mínir í krónum, með svona fjárfestingar í erlend verðbréf. Er þetta einhver góður hluti af dreifðu eignasafni? Sko, Kristín kom alltaf vel inn á þetta bara áðan með markaðsáhættuna, hvernig þú minnkar hana.
En ég, svo sem, mér finnst mikilvægt að fólk átti sig á því, auðvitað er gott að kaupa erlent, en að þú ert að taka auka áhættu hvað varðar sveiflur í gengi krónunar. Og það getur verið gott ef þú átt erlend hlutabréf og krónan veikist, þá hækkar þetta, en að samaskapi ef krónan styrkist, þá lækkar það. Og ef að kannski hlutabréfin lækka og krónan styrkist, þá ertu að fá tvöfalt. En það er kannski eins og í þessum blönduðu sjóðum, að þar höfum við tækifæri til þess að verja okkur fyrir þessum sveiflum í gengi krónunar. Við getum í raun bara eitt þeirri áhættu út með áhættuvörnum. Og ef að við svona teljum það að trendið sé frekar til styrkingar, að þá getum við beitt þessum áhættuvörnum. Kristín, talandi um svona þína viðskiptavini og kannski bara fyrir kannski ungt fólk sem kannski reyna að byrja. Hvernig svona á það að fara að með svona dreift eignasafn og hvernig mælirðu einmitt þetta sem þú talar um áhættuþol? Það kannski erfitt einhvern veginn að meta, en það kannski bara vantarlega eitthvað svona samtal eða eitthvað slíkt? Já, þetta einmitt mikið áhugamál hjá mér og mér finnst rosalega mikið að fræða ungt fólk þegar það að koma út í atvinnulífið. Af því að í rauninni ef við horfum á það að ég á vini sem að hafa unnu alltaf með skóla og fleira og byrjuðu að spara og svo á ég vini sem að fór í utanlandsferð á yfirdrætti og það svo langt bil á milli yfirdráttar og svo að fara að fá okkur ávöxtun og það vont að byrja á röngum reit. Þannig að það sem svo rosalega gott að gera og það svona að segja eignastýring sé fyrir alla að þegar við erum að búa til eignasafn til framtíðar að þá eru þessi sjóðir þannig að maður getur lagt inn x á mánuði. Þannig að maður getur beitt sig að aga og sagt, heyrðu, ég ætla bara að kaupa fyrir 10.000 í mánuðinum. Og af því að okkur vill oft til að bara við eyðum í rauninni fjárhæðunum okkar. Þá bara, ég á 10 skall eftir, ég ætla að kaupa mér eina peysu og kannski á ég bara nóg af peysum og eitthvað slíkt. Þannig að það er svo mikilvægt að byrja snemma af því að við vitum áhrif vaxta, af því að svo förum við að fara að fá ávöxtun og við fáum ávöxtun og ávöxtun. Og áður en yfir líkur að þá erum við búin að aga okkur upp í það að eiga gott eignasafn. Og svo getum við líka, ef við eigum einhverja summur, þá getum við náttúrulega keypt inn og sett í það. En varðandi kannski áhættuþolið, að það sem við gerum þá að við byrjum náttúrulega að spjalla og þetta bara, ég segi alltaf sjálf ég nota alla sérfræðinga fyrir mig sem eru sterkar en ég einhverju öðru og að það bara svo gott að taka samtalið. Þá byrjum við að hlusta, heyra fyrir hverju þú ert að spara og svona kynnast aðeins, en svo erum við líka með spurningalista sem að metur það á hættuna. Þannig að þú þarft að fara í gegnum það hvernig myndi mér líða ef ég segi í netbankunum að fjárfestingin myndi lækka X og fleira. Þannig að þá erum við með svona niðurstöðu sem kemur út og þá getur svona sirka séð á ég að fara í virði eða á ég að fara í vöxt og þá kemur út svona þín leið og þá getum við fara að byggja upp eignasafnið. Og örugglega mikilvægur partur af þessu og það sem hún Guðný kom inn á þetta skattalagahagræðið sem væntanlega þarf að huga líka. Skal aðeins að útskýra það fyrir okkur? Já, skattalöggjöfin eða umhverfið sem við búum við á Íslandi, að það með þeim hætti að það ekki alltaf sem að gengistap nettast á móti gengishagnaði. Kannski auðvelt að bara taka dæmi, ef ég myndi kaupa 2 sjóði, sjóð A og sjóð B. Sjóður A hækkar en sjóður B lækkar. Og svo ætla ég bara að innleysa þetta allt saman. Þá greiði ég fjármagnstekjuskatt af hagnaðinum í A og B bara í tapi. En ef að þessi 2 sjóðir eru inn í einum blönduðum sjóð, og ég kaupi bara í blandaða sjóðnum og blandaði sjóðurinn kaupir þessum 2, A hækkar og B lækkar, og ég innleysi blandaða sjóðin, þá blandaði sjóðurinn netto á 0. Þannig að ég greiði þá engan fjármagnstekjuskatt vegna þess að hagnaðurinn í A hann nettast út á móti tapinu í B. Þetta er einn af bara mjög stóru kostunum við þessa blönduðu sjóði. Það er svolítið fallega fyrir ekki hugmyndafræðin líka á baku þau, því ég segi alltaf við erum að tala um hagvöxt og ríkisstjórnin vill að við spörum. Það er einn hluti af hagvöxtunum. Og í svona sjóðum þá borgum við aldrei fjármagnstekjuskatt fyrr en að við förum að neita og hættum að spara. En ef maður leggur inn á eins og bankareikninga, þá borgar maður fjármagnstekjuskatt að minnstakosti einu sinni á ári. En við erum samt ennþá að spara. Þannig að við erum alltaf að fá svona
ávöxtun ofan á fjármagnstekjuskattin líka í rauninni, meðan að við erum að aga okkur í sparnaði. Og finnst ykkur svona almennt, talað aga í sparnaði, þetta kannski að koma upp að því við vorum alltaf að tala búsaldarkynslóðun og annað slíkt. Finnst ykkur þetta vanta þá yngri endanum á fólki að huga þessum málum, eða er kannski fólk að huga meira þessum málum en áður? Eða? Mér finnst fólk vera að huga þessu miklu meira og þessir eins og hann kallar millennials eða aldamóta kynslóð á íslensku, að þetta er mjög upplýst kynslóð og þau vilja koma og hitta okkur að tala við okkur, en þau eru líka rosalega duglega að kynna sér hlutina á vefnum. Þannig að við höfum lagt mikla vinnu núna í vefinn hjá okkur, að það er spurt og svarað og þú átt að geta lesið og grúskað. Þannig að ofta þau mæta til okkar þá eru þau bara búin að lesa ansi mikið og eru metnaðargjörn þetta. Þannig að, já. Það er svo duglega að kynna sér allt á netinu. Ofboðslega duglega að kynna sér allt. Já, þetta að vera upplýst er náttúrulega einmitt og aukast náttúrulega mikið. Já. Ok, einmitt. Og einmitt framhald af því sem að Richard var náttúrulega að tala bara þessi túsalda kynslóð og hvað við erum náttúrulega svo heppin við samkvæmt þessi skilgreiningun rétt slefið inn í þetta, þannig að við erum unga fólki, Kristín, ekki rétt? Já, ég er 79. Við slefum inn þannig. Já. En finnst ykkur þetta eitthvað sem við þurfum að vera meira vakandi fyrir heima í þessum fjárfestingum, og ég kannski tala svona stærri fjárfestingamengið, lífeyrissjóðir. Finnst ykkur svona áhugaverður punktur sem hann er að koma fram að þetta mun keyra hagvöxt og annað í framtíðinni? Þurfum að vera meira vakandi fyrir þessu? Það er bara ekki spurning. Nú, það er ekki mörg ár síðan að menn fóru að huga af ESG sem hann var að tala sem eru þá umhverfið og svo félagslegir þættir innan fyrirtækja og svo stjórnendaþættir. Og þetta þótti mjög nýtt þá og allir voru svona hugsabiti að ámar að pæli þessu eða ámar bara að horfa á arðsemi fyrirtækja. Núna bara sjáum við bara fjármagn bara flæðir allt inn í fyrirtæki sem eru í rauninni að vinna eftir þessum ESG þáttum og þetta er bara komið inn í eins og ég segi DNA, það bara dettur engum huga að skoða þetta ekki og við getum bara litið á þetta sem svona, já við erum bara að passa upp á ákveðna rekstraráhættu í því og þá er maður að finna fyrir því núna þess að maður hélt að vera ennþá lengra, það er þessir impact sjóðir eins og hann nefndi að nú eru menn farnir að huga lengra þangað og líka að eins og umhverfinu og ég held að það sé bara næstu fjárfestingar sem að lífeyrissjóðir og fleiri fari að setja meira inn í hjá sér og vegna bara, þetta er bara okkar skylda að við megum ekki taka meira frá náttúrunni heldur en að hún gefur okkur af því að við þurfum líka að passa upp á það að barnabörn okkar og fleiri fá að njóta þess sem á jörðinni. Og það er kannski rétt aðeins að segja bara að blandaðir sjóðir í dag, allar nýjar erlenda fjárfestingar, það eru allir þessi sjóðir, þeir fá skor, ESG eða hver nú íslensku UFS skor. Já. Og við horfum algjörlega til þessa þegar við erum að fjárfesta í sjóðum. Og þessi sjóður hjá Richard, hann skorar vel í þeim þáttum, enda er þessi þúsundalda kynslóð svo mikið upptekin af þessu. Og við höfum fjárfest í þessum sjóð í blönduðu sjóðunum, þannig að þessi sjóður er hluti af okkar eignasafni þar, erlenda eignasafni og það verður ekki síst bara þessar áherslur sem við erum með, þeir nálgast þetta svo öðruvísi og það þótti okkur áhugavert. Já. Við erum eiginlega sprungin um tíma, ég lofaði að við myndum vera 75 mínútur og vera svolítið vel fyrir 10. Ég kannski bara lokum bara, hvernig er ekki fyrir fólk sem vil fjárfesta í þetta, er þetta einfalt að fjárfesta í þessum sjóðum, að taka skrefið? Já, þetta er mjög einfalt og við erum bara að vinna með það alveg svo fundurinn hérna í dag að þú getur mætt eða þú getur farið á netið. Þannig að þú getur farið inn í netbankan og verslað í þessum sjóðum og lesið á netinu, en svo eru náttúrulega alltaf allir velkomnir til okkar í ráðgjöf og ég mæli með því líka að heyra í verðbréfa- og lífeyrisráðgjöfinni eða einkabankaþjónustunni eða okkar fagfólki og við erum alltaf til í að taka spjallið við ykkur. Þannig að ég segi bara ekki gera á morgun það sem við getum gert í dag. Það er ekki bara fín lokaorð. Ég bara þakka fyrir fólki sem kom inn í salinn. Þetta er
eins og Richard sagði, þetta svolítið nýtt fyrir okkur, búið að vera smá hvíld af þessu. Og þakka bara þeim sem voru að hlusta yfir netið. Bara takk aftur og sjáumst. Já, sjáumst. Takk.